Kanan kino sudah tes dulu. Oh, sudah tuh timur tuh. Toraja ya. Wah, ini kali 10 melo dari sini. Tuh, tuh. Apalagi bernyanyi bersama. Oh ya, kalau itu sebentar aja, teman-teman, lupa tuh. Eh? Itu sebentar aja, teman-teman, lupa tuh. Belum ada start, aku le. 5 lagi, Bang, kamu tahu, kamu? 5 bulan, bulan. Anu, bulan lah. Kalau bulan 10, gimana kamu kok? Bulan 10. Ambil lagi, biasa balap kibong itu. Pasti sepi kibong itu. Iyo. Ilambi. Weh. Ambil ini si balap bilang. Tambahan pinjaman Easy Cash bisa bantu kamu selesaikan masalah. Easy Cash limit pinjamannya bisa ajuin hingga 80 juta dan juga memberikan layanan bunga yang terjangkau, pembayaran yang fleksibel, bisa dicicil hingga 12 bulan, limit kali pakai nggak bayar. Bantu kamu. Oke, Tambang pasir dulu kita mati itu kali. Iya. Terus kepatur jong kena tau subamu kote, kena kote subamu. Porokan mana kenal. Tambang pasir mo tu. Oh, kena sirtu lang kampung apa sirtu. Anu saya waktu itu prepare ini apa penggorengan ate. Ini penggorengan lono. Goreng aspal. Aku pasti akan membayar kamu di bulan depan. Aku uang minum sedikit dulu. Tapi kenapa selalu mikir aku lagi setiap hari? Aku sangat membutuhkan uang. Dan aku sudah putus asa. Kenapa tidak menggunakan Bebas Batas? Batas itu apa? Batas adalah peraturan Tuh, situ ini mararang ini, Le. Tuh, tuh. Mararang ini. Apa nak kali taruh dah, ya? Ini yang dijual di Merwal itu, Bang. Eh? Mari, iyo, penyiar, ke? Kan lebih presentasi ke tujuan, Le. Wow, aku punya duit sebesar 30 juta di Batas. Klik link di bawah video dan ajukan limit kamu. Apa? Dia bilang tu kile ba bisa dia ni. Pawan tomat ni. Jalan tomat lang bisa tu tulen dutin lah. Iya. Yang tulang ada juga batai, si madondong tu, eh. Eh? Iya, madondong tu batai, no? Apa ya? Oh, an la diperot cile. La japi. Baik cile. Mumpung kita sudah mangan tu. Magurinda. La tama maki' tikungan ten la. Lampa paningo maki' tikungan la tu. Onde dere de pisan karo poroko te. Welcome to Kayulangi, pemirsa. Wih, kejam dia. Dia betul ni Nurani kita songalo le. Iya. Selang kan. Ah, laku ya, Kendari bisa tu Nurani kayak tar Nurani kita teman laku. Iya. Ano ro bisa gi bele uran. Untuk na tiga tujuh ripan. Lendi miki anu tu tiga tujuh ripan lah. Lendi miki poso. Apa macam ciri-ciri Om tu, Pak? Om tu. Banyak ciri-ciri. Teroris itu kan. Ada merbalo nanti tu. Yuli, la disiarki Pertamina nanti. Tahu Pertamina nanti. Tahu yang kepang na. 100 per kilo. Anu siapa terbatas ya, 67 kilo siapa lah. Wah, deh, deh. Wah, ini tuh. Wah, rem mati, mati, rem mati tuh. Rem mati. Kiri-kiri kita rem dah. Sampai di Lambi, sampai di Lambi tu tikungan tajam kanan kiri. Oh, tu mulai berita di jaringan lengan tu lah. Ada jaringan Telkomsel kayaknya mabu dari te. Tadi ni baru gunung na mancar tu. Melo di lapisan nalang memang ne. Lapisan batu na. Losso batu, losso batu. Mesti lo di tanah ni ko. Ya, buda memang kandungan mineral lah, sekarang gitu. Eh? Nah, ulang atu nani tikungan tajam banget. Aina tama siamo kipendong lako wadi demo to. Anna siamo pulang kilang te. Watampone. Watampone, guys. Jauh satu. Tama jaringan cewek 10 e. Na putus mo kira ko. Oh, iya, kira putus te. Belok kiri ke Jalan Trans Sulawesi, Kayu Langi, Tarengge. Pada na tama jaringan.